Samherji Holding sem á meirinn fjórðungshlut í Eimskipi á líka félögin sem haldi utan starfsemi Samherja í Namibíu. Formaður VR segir galið að Samherji stjórni Eimskipi þótt lífeyrissjóðirnir eigi samanlagt meirihluta þar. 10 starfsmönnum Hafrannsóknastofnunar var sagt upp í dag. 4 til viðbótar sögðu sjálfur upp eftir að skipulagsbreytingar voru tilkynntar. Atvinnulausum í landinu hefur fjölgað 3000 milli ára. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hefur verið ákærður fyrir mútur, fjársvik og umboðsvik. Ákæran eykur enn á pólitíska óvissu í Ísrael. Blaðamannafélagið og Samtök atvinnulífsins hafa setið á samningafundi í Karphúsinu frá klukkan 2 í dag. Blaða- og myndatökumenn fari í 12 klukkustunda verkfall í fyrramálið að óbreyttu. Íbúar á Egilsstöðum hafa fengið sig fullsatta af nábýli við illa þefjandi skólphreinsivirki. Ófögnuðurinn læðist inn svefnherbergisglugga á nóttunni. Gott kvöld. Formaður VR gagnrýnir að Samherji stjórni Eimskipi þótt lífeyrissjóðirnir eigi meirinn helmingshlut í fyrirtækinu. Þetta sé galin staða, sérstaklega í ljósi þess sem komið hafi fram meinta vafasama viðskiptahætti Samherja. Samherji Holding EHF á Sæból sem á Kýpurfélögin sem eiga Máritíusfélögin sem aftur halda utanum Samherja starfsemina í Namibíu að því að fram hefur komið í tengslum við Samherjaskjölinn. Samherji Holding EHF líka stærsti einstaki hluthafinn í Eimskip eða kjölfestu hluthafinn með 27,1%, næst mest á lífeyrissjóður verslunarmanna 14,9% og þá gildi 12,4%. Nýju lífeyrissjóðir eru í hópi 20 stærstu hluthafa í Eimskip og eiga samtals 53,5%. Lífeyrissjóðir landsmanna, almennings, eiga meiri hluta í félaginu, En fyrirtækinu stjórnað af Samherja, bæði stjórninni og síðan forstjóra. Og þetta algjörlega galin staða fyrir lífeyrissjóðin að vera í, sérstaklega í ljósi þess að félagið sem á hlutin og heldur utan hlut Samherja, Samherji Holding, einmitt félagið sem hefur verið og kom fram í þessum skjölum og þessum rannsóknum, bæði Kveiks og Stundarinnar, mjög vafasama myntarmútur og mjög vafasama viðskiptahætti og aðra spillingu. Ef ég tala út frá sjónarhóli sjóðsfélagans í þessu tilfelli ég sjóðsfélagi í Lífeyrissjóði Verslunarmanna, þá lít ég á það sem algjört hneyksli að þessi staða sé uppi, bæði það að fyrirtækið í minni hluta skuli stjórna fyrirtækinu og ráða því á meðan lífeyrissjóðirnir samanlagt eiga meiri hlutan í félaginu. Ragnar Þór segir VR hafa einmitt skipt út sínum stjórnarmönnum í lífeyrissjóði verslunarmanna til að verkalýðshreyfingin og VR hefðu sterkari rödd þegar kæmi að ákvörðunum. Það sem hann ætla að gera nú sé að fara á Austurvöll á laugardaginn og mótmæla spillingu og hann ætla líka koma sjónarmiðum sínum til stjórnarmanna í lífeyrissjóði verslunarmanna. Arngrímur Brynjólfsson, skipstjóri Samherja togarans Hænasti, var handtekinn í Namibíu í fyrrakvöld og færður í gæsluvarðhald. Namibíska ríkisútvarpið NBC greindi frá þessu í morgun. Arngrímur gisti eina nótt í fangaklefa en var látinn laus gegn tryggingu síðdegis í dag eftir að hafa verið yfirheyrður hjá Fiskistofu Namibíu. Í yfirlýsingu sem lögmaður Arngrím sendi frá sér í dag kemur fram að hann furði sig á því að vera sakaður veiðar á lokuðu hafsvæði. Hann segir að alla jafna ljúki málum af þessu tagi samdægurs í Namibíu. Því sé óvenjulegt að hann hafi verið látinn gista fangageymslu. NBC greinir frá því að Arngrími hafi verið gert að leggja inn vegabréfið sitt, hann sé í farbanni og málið verið tekið upp á ný í lok janúar. Fyrirverandi þjónustustjóri Isavia hefur verið ákærður fyrir að þiggja milljónir í mútur í tengslum við kaup fyrirtækisins á miðum í bílastæðahlið á Keflavíkurflugvelli. Framkvæmdastjóri tæknifyrirtæki sem seldi Isavia miðana hefur einnig verið ákærður. Fram kemur í ákærinu að málið megi rekja til þess að þjónustustjóri hjá Isavia hafi árið 2015 haft frumkvæði að því að Isavia hætti viðskiptum við norskt félag vegna kaupa á bílastæðamiðum og þessi stað skipt við íslenskt tæknifyrirtæki. Saksóknari segir að þegar Isavia kefti 760.000 aðgangsmiða í júní 2015 hafi þjónustustjórinn í krafti stöðu sinnar séð til þess að Isavia greiddi 10 sinnum hærra verð fyrir miðana en áður. Þjónustustjórinn og framkvæmdastjóri tæknifyrirtækisins höfðu gert með sér samkomulag að skipta gróðanum á milli sín. Sami háttur var hafður á tæpu ári seinna.
Saksóknari segir að þjónustustjórinn hafi hagnast 3,5 milljón á viðskiptunum og tæknifyrirtækið 4,5. Í ákærinu segir jafnframt að greiðslur tæknifyrirtækisins til þjónustustjórans hafi verið skráðar sem ráðgjöf og greiddar til fyrirtækis í hans eigu. Hér að saksóknari telur greiðslurnar ekki hafa byggst á raunverulegum viðskiptum, heldur hafa verið yfirvarp fyrir mútugreiðslur. Isavia fékk upplýsingar brotin frá fyrrverandi starfsmanni tæknifyrirtækisins og kærði til lögreglu. Ákæran verður þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í byrjun næsta mánaðar. Alvarlegt umferðarslys varð á 6. tímanum í dag á þjóðvegi 1 skammt frá bænum Viðborðsseli í Hornafirði. Ekið var á gangandi vegfaranda. Veginum var lokað strax eftir slysið en lögregla byrjuð að hleypa umferð framhjá vettvangi með umferðarstjórnun. Hún segir í tilkynningu að rannsókn muni taka töluverðan tíma og því megi búast við umferðartöfum og vettvangi fram eftir kvöldi. 10 var sagt upp hjá Hafrannsóknastofnun í dag og 4 yfirmenn sögðu upp vegna boðaðra skipulagsbreytinga. Umhverfissvið stofnunarinnar verður lagt niður. Starfsfólk Hafrannsóknastofnunar var boðað á fundum hádegisbil í dag þar sem að skipulagsbreytingarnar voru kynntar. Leggja á niður 1 fagsvið og 2 stoðsvið. Verkefni innan þeirra færast yfir á aðra deildir. Við vorum að sem sagt fækka í yfirstjórn og fækka sviðum. Þannig að við böðum sviðstjórum að verða sérfræðingar en þeir kusu að fara. Sviðstjórarnir voru 4. Fréttastofa heyrði í nokkrum starfsmönnum Hafró í dag sem voru slegnir yfir uppsögnunum. Þá verður starfsfólki fækkað í stoðþjónustu og ekki á að ráða í aðrar stöður sem losna. Þrátt fyrir það segir í tilkynningu að kjarnastarfsemi stofnunarinnar verði óbreytt og öllum helstu rannsóknarverkefnum sinnt áfram. Sigurður sagði í vor að uppsagnir væri óhjákvæmilegar þegar fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar var kynnt. Hafró hefur á síðustu árum aflað sér viðbótartekna með útleigu á rannsóknarskipinu Árna Friðrikssyni. Það var náttúrulega fyrir rekstur þess árs en náttúrulega við horfum náttúrulega rekstur næsta árs núna. Það náttúrulega komið viðbótar fjármagn í nýtt skip á leiðinni og svo erum við að flytja í nýtt húsnæði sem kostar meira. Þannig að það komið fjármagn í það og þannig að ríkið hefur nú komið á móts við okkur. En ekki nóg greinilega? Ekki, við ættum að halda öllu þessu fólki en hlutaði ég náttúrulega fara vegna bara. Við erum að reyna að gera reksturinn enn betri. Alls vinna 200 manns hjá Hafró og uppsögnin telst því ekki hópuppsögn. 1000 manns hefur verið sagt upp í 19 hópuppsögnum í ár. Atvinnulausum hefur fjölgað 3000 milli ára. Það um 64% aukning. 235 fyrrverandi starfsmenn VÁ eru enn án vinnu, eða 30% af þeim sem mistu vinnuna á einni nóttu við fall VÁ. Unnur Sverrisdóttir, forstjóri Vinnumálastofnunar, 14 mistu vinnuna hjá Hafró í dag og 20 var sagt upp hjá Íslandsbanka í gær. Arion banki sagði 100 manns fyrir 2 mánuðum, er þetta það sem koma skal? Já, við erum í niðursveiflu. Það verður bara að horfast augu við það. Við sjáum ansi mikla aukningu í atvinnuleysi núna og seinni bara þess árs meiri en við byggumst við, sko. Já. Stór hluti fjáraukalaganna er vegna aukins atvinnuleysis. Hvernig sérðu bara horfurnar fyrir þig bara næstu mánuði? Ég býst bara við áframhaldandi á næstu mánuðum og kannski á næsta ári. Við búumst við dálítið snöggri niðursveiflu út 2020 en að sjó ljúkjani og við förum að sjá landi rísa 2021 þannig að við getum alveg búist við að það verði greitt að svipaði ef ekki hærri atvinnuleysisbætur á næsta ári. Vitið þið hvaða geirar eru í sérstakri hættu? Já, ferðaþjónustan hefur verið náttúrulega að segja mikið upp og eins og við sáum og VÁ hefur náttúrulega tengist ferðaþjónustinni og svo er það byggingariðnaðurinn, það er svona árstíðabundið en nei, annars dreifist þetta bara mjög. Og já, eins og ég sést á bönkunum, það eru fjármálafyrirtækin, þetta dreifist samfélagið. Þetta er bara svona niðursveifla sem við erum í. Til hvaða aðgerða geta Vinnumálastofnun og stjórnvöld almennt grípi til þess að bregðast við þessu? Það er náttúrulega, stjórnvöld er að grípa til eins og Landspítalinn er í gangi og ýmsar opinberar framkvæmdir sem eru á fullu. Og það er náttúrulega ákveðin svona innspýting til þess að varna því að atvinnuleysi aukist enn meira. Það er nú kannski það fyrsta og Vinnumálastofnun reynir að útvega fólki vinnu og námskeið og virkni og já, náms- og starfsráðgjöf í þessum veruleika. Akkurat, Unnur Sverrisdóttir, forstjóri Vinnumálastofnunar, takk fyrir að koma til okkur hingað í myndir.
Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hefur verið ákærður fyrir mútur, fjársvik og umboðsvik. Ríkissaksóknari Ísraels tilkynnti þetta í dag. Ákæran hefur bæði verið send lögmönnum Netanyahus og þinginu. Ákæran afrakstur rannsóknar sem staðið hefur mest allt þetta ár. Hann meðal annars sakaður að hafa beitt áhrifum sínum á fjarskiptafyrirtæki til að fréttaveita sem hann á fengi betri dreifingu. Ákæran eykur enn á pólitíska óvissu í Ísrael. Ekki hefur tekist að mynda ríkisstjórnar þó að tveir mánuðir séu liðnir frá kosningum. היום הודעתי לבאי כוחו של ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, על החלטתי להעמידו לדין בכתב אישום הכולל שלושה אישומים. יום שבו היועץ המשפטי לממשלה מחליט על הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן בגין עבירות חמורות של שחיתות שלטונית, הוא יום קשה ועצוב מבחינת הציבור בישראל ומבחינתי באופן אישי. Samninganefndir Blaðamannafélags Íslands og Samtaka atvinnulífsins hafa setið á fundi hjá ríkissáttasemjara frá því klukkan 2 í dag. Hólfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður, hvað gerist ef samningar nást ekki í kvöld? Já, að óbreyttu þá hefjast 12 tíma verkföll blaðamanna á morgun. Á stærstu vefmiður landsins, það rúf.is, mbl.is, fréttablaðinu og vísi. Ásamt tökumönnum og ljósmyndurum sem vinna á þessum miðlum. Verkfallið á að hefjast klukkan 10 ef ekkert gerist eða gengur á þessum fundi sem stendur hérna yfir fyrir eftir mig. Við áttum vona því að fá viðtal við Hjálmar Jónsson, formann Blaðamannafélagsins og Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóra Samtaka atvinnulífsins. En þeir afþökkuðu það á síðustu stundu. Aðstoð ríkissáttasemjara kom hérna fram og sagði að það hefði verið mikil og góð vinna unnin við samningaborðið síðustu þrjá daga, en það liggur ekki fyrir hvort það leiðir til samnings í kvöld. Ef það gengur ekki mjög ólíklegt að það verði búa til samningafundar á morgun, að því eins og áður sagði þá það verkfallsdagur, en þeir ætla að halda áfram að funda í kvöld og við fylgjast að sjálfsögðu áfram með þessu í kvöld. Takk fyrir það, Hólmfríður, og við segjum fréttir af þessu á vefnum og í tíu fréttum í kvöld. Takk. Nauðsynlegt er að rannsaka þátt Andrésar Bretaprins í máli Jeffreys Epstein, segir fyrrverandi dómsmálaráðherra Bretlands. Lögmaður stúlknanna sem Epstein sakaður að hafa beitt kynferðisofbeldi, segir framtíð prinsins óljósa ef eitthvað misjaft kemur í ljós. Andrés Bretaprins tilkynnti í gær að hann myndi draga sig úr opinberum athöfnum fyrir hönd konungsfjölskyldunar. Hann hafði þá verið gaggrindur harlega fyrir viðtal á BBC, þar sem hann svaraði ásökunum að hafa misnotað 17 ára stúlku kynferðislega og spurningum samskipti sín við Jeffrey Epstein. Þar þótti hann meðal annars sína lítinn skilning á hversu alvarlegar ásakanirnar væru. Álitsgjafar telja að hann hafi í raun ekki átt annara kosta völ. We don't know precisely what his involvement was, but his involvement requires to be properly examined by somebody. In the meantime, it's right and only right that he should step back from royal duties whilst that occurs. Falconer telur að þetta verði nóg til að bjarga andliti konungsfjölskyldunnar. Öðru máli geti gegnt hann sjálfan. If there are any investigations or court proceedings that reach any conclusions about his involvement in this, then that may have an effect on his future. Lögmaður fórnarlamba Epsteins fagnaði því einnig að prinsinn drægi sig í hlé, en rannsókn væri nauðsynleg. Meðal annars á þeim fjórum dögum sem Andrés eyddi með Epstein í að slíta öllu sambandi við hann eins og hann sjálfur orðaði. That's a pretty close relationship. So I don't think it's much of a stretch to say that perhaps more was shared than just words between the two of them. Fréttaskýrendur segja það fordæmalaust á síðari tímum að einhverur konungsfjölskyldunni drægi sig í hlé vegna hneykslismáls. Óljóst sé hvort hann á nokkuð tíman afturkvæmt í starf á vegum fjölskyldunar. Jóhanna Vigdís, þið ætlaði að fjalla meira mál Andrésar Bretaprins hér á eftir í Kastljósinu. Við ætlum svo sannarlega að gera það vegna þess að þetta viðtal það hefur ekki bara hlotið heimsathygli, kannski fyrst og fremst fyrir þessa lélegu frammistöðu prinsins sem greinir frá vináttu sinni við Jeffrey Epstein sem dæmdur barnaníðingur eða kynferðisbrotamaður. Og svo neitar líka öllum ásökunum að hafa átt kynmök við stúlkur undir lögaldri og hvað þá hafa hittar þó til séu ljósmyndir af honum með þeim. Nú, viðtalið þykir í breskum fjölmiðlum sem að greina frá þessu alla þessa viku síðan að það var birt vera stórslys og það menn segja að það sé langt síðan nokkurt mál hafi ítt, Brexit af forsíðum bresku dagblaðana. Já,
Og þetta er ábyggilega náttúrulega veikt stöðu konungsfjölskyldunar, en frekar? Já, almannatengsla fulltrúi prinsins er búin að segja að sér hann sagði þessi daginn eftir og hingaði til að koma þau Andrés Jónsson, almannatengil og Anna Lilja Þóristóttir blaðamaður og við ætlum að fara yfir þetta. Við fylgjumst með því. Takk fyrir þetta, Jóhanna Vigdís. Efnistöku hefur verið hætt í Bolaöldu og með því lengist leiðin sem verktakar þurfa að aka til að sækja efni 12 kílómetra. Það gæti hækkað byggingarkostnað á höfuðborgarsvæðinu. Bolaöldur í hlíðum Vífilfells í landi Ölfus, rétt vestan við litlu kaffistofuna. Þar hefur verið efnisnám og námuvinnsla síðan á 7. áratug síðustu aldar og hefur náman séð meira og minna öllu höfuðborgarsvæðinu fyrir jarðefni, bæði til bygginga húsnæðis og gatnagerðar. Undanfarna mánuði hafa verktakar unnið að frágangja svæðinu og á dögunum tók forsætisráðherra formlega við svæðinu. Þannig að hér getur jafnvel orðið útivistarsvæði eftir nokkur ár þegar búið verið að sá í námuna og hér búið að móta líka í raun og veru landslag í kringum þannig að hér verið að standa vel að verki við nýtingu inn á þjóðlendu. Tengist þetta frumvarpi sem Katrín hefur mælt fyrir á þingi og fylur í sér að sveitarfélögin fá leyfi sveitingagjald til námugraftar í þjóðlendum. Ef þessa breyting verður á lögum, ef þessi til að verður á lögum, þýðir það líka að sveitarfélögin munu fá þær tekjur sem skapast að nýtingunni og geta nýtt það til uppbyggingar inn við að til að mynda eins og hér. Þetta í fyrsta skipti sem frágangur á svo umfangsmiklu námusvæði fer fram hér á landi. Til verksins var notuð 50 tonna jarðýta sem mótaði landið til að lágmarka sjónræn áhrif námugraftarins. Við erum búin að fela sárið eins vel að við höfum getað. Þannig að ásýndinunum verið frá þjóðveginum, hún nánast engin eins og staðan í dag. Efnislosun á svæðinu mun halda áfram samkvæmt samningi sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu þar Hins vegar munu verktakar framvegis þurfa að sækja sér efni í Lambafellsnámu sem lengir leið þeirra frá höfuðborgarsvæðinu 12 kílómetra. Magnús telur að það muni skila sér í auknum byggingakostnaði. Og það munur það þegar er kannski 70-80 bílar á dag. Ég held að þetta komi til með að hafa áhrif til hækkunar vísitölu, byggingavísitölu. Austur á land, megn ólykt gýs upp frá skólprinsi virki við Árhvamm á Egilsstöðum. Íbúar krefjast aðgerða og efast að rétt hafi verið staðið að þegar hreinsivirkjunum var fundin staður. Það stillt og gott úti núna en það ekki líkt frá henni. En ég heyri henni hérna, það sé stendin í eldhúsi hjá mér, bubliðinni. Hérna innum gluggann hjá mér. Þannig að hún minnir á sig líka þann hátt. En það nú svo sem allt í lagi með að við hitt. Það líktin. Ágústa býr á horni Einbúablár og Árhvamms, steinsnar frá bullandi skólppottinum, þar sem örverur brjóta niður úrgang. Í stillum getur myndast ósýnilegt lyktarský í kringum stöðina sem svífur yfir nálæg hús. Íbúar hafa hrokkið upp miðja nótt með lyktina í svefnherberginu. Þetta bara alvöru mannaskýts fýla. Á fallegum dögum og þegar maður vill vera hérna fyrir utan, þá hefur eiginlega engin beint lista ef við förum bara í burtu það einhvert. Þetta stundum dag eftir dag eftir dag, annars lagið í hverju mánuði, þannig að þetta misjafnlega mikið. Íbúar við Einbúa Blára, Anavað og Árhvamm skrifuðu nýverið kvörtunarbréf til sveitarfélagsins og lýstu efasemdum að rétt hefðu verið staðið að málum áður en stöðin var byggð árið 2004. Íbúar kannast ekki við að grenndarkynning hafi farið fram eða þeir verið spurðir álits. Samkvæmt upplýsingum frá Fljótsdalshéraði nú verið að taka saman gögnum feril málsins og verður íbúum svarað. Og þú hengir ekki þvottinn og þú ert ekki að dúlla í garðinum því að þetta ekki einhver sem venst. Við viljum alveg endilega losna við hana. Loftmengun hefur ekki verið mæld en samkvæmt upplýsingum frá Bólholti sem rekur hreinsivirkið fyrir sveitarfélagið gýs lyktin helst upp þegar mikil olía eða fita koma í það til dæmis við hitabreytingar. Á næstu árum stendur til að loka öllum hreinsivirkjum við Eyvindará og byggja nýtt fjærbyggð með útrás í Lagarfljót. Viðbrögð heimsins við hungursneyð og stríði eru það sem stjórnvöld ættu að setja í forgang, segir 12 ára þáttakandi á barnaþingi í Hörpu. Umboðsmaður barna segir þingið straumhvörf í réttindamálum barna. Barnaþing er nú haldið í fyrsta sinn, en því ætlað að efla börn til þáttöku í lýðræðislegri umræðu. Þar geta börn og ungmenni komið sjónarmiðum sínum á framfæri, greint frá því hvernig þau upplifa áhrif sín eða áhrifaleysi og hvað þeim finnst mikilvægast að stjórnvöld fjalli Til dæmis hungursneyð og stríð og hvernig við eigum að bregðast við hvernig við ættum að hætta þeim. Og hvernig getum við hætt stríði og stöðva hungursneyð? Með því að gefa börnunum nógu
mikið mat eða senda þeim nógu mikið mat og reyna að tala á milli þarna af lönd sem eru í stríð, svona ræða málin. Yfir 150 börn valið með slembi úrtæki úr þjóðskrá sitja þingið á morgun og það eru þau sem ráða ferðinni. Að mínu viti þá þetta straumhvörf. Við erum raunverulega held ég að byrja nýjan kafla í sambandi við réttindi barna hér á landi með barnaþinginu vegna þess að þetta er vettvangur sem kominn til að vera. Sem barn, áttu þú alltaf þann drauma að verða forseti? Nei. Ekki sem barn og ekki heldur sem fullorðinn út í það ferði. Og svo verður næsta barnaþing eftir 2 ár og þá mjög mikilvægt að við séum búin að taka tillit til þeirra tillegna sem komu þannig að við komum ekki tómynd á næsta barnaþing og sögum en ef það gerist ekki neitt. Ef við ætlum okkur það þá getum við alltaf og það finnst mér að þið að taka með ykkur inn í þetta þing og inn í lífið að það ekkert sem getur stoppað okkur. Og þá var veðri. Dregur úr vindi og úrkomi í kvöld og nótt, fremur hæg suðaustlæg átt og skúrir á morgun, en þurrt á norður og austurlandi. Hiti breytist lítið til morguns. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson býður upp á í íþróttunum í kvöld. Haukar og Valur mætast í stórleik 16. úrslita bikarkeppni karla í handbolta í beinni á RÚV 2 í kvöld. Leikið verður á Ásvöllum í Hafnarfirði. Crossfit ein af 7 nýjum íþróttagreinum á Reykjavíkuleikunum sem verða settir í 13. Skipti í janúar. Og lykilleikmenn íslenska kvennalandsliðsins í handbolta eru sammála að tími sé kominn til að minnka bilið á milli Íslands og sterkustu liða Evrópu. Ísland mætir Færeyjum í tvígangum helgina. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir okkar í kvöld. Samherji Holding sem á meirinn fjórðungshlut í Eimskipi á líka félögin sem haldi utan starfsemi Samherja í Namibíu. Formaður Vaffer segir galið að Samherji stjórni Eimskipi þótt lífeyrissjóðirnir eigi samanlagt meirihluta þar. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir niðursveifluna í atvinnulífinu meiri en búist var við. Atvinnuleysið virðist dreifast nokkuð jafnt yfir greinarnar. 14 misstu vinnuna hjá Hafrannsóknastofnun í dag. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hefur verið ákærður fyrir mútur, fjársvik og umboðsvik. Ákæran eykur enn á pólitíska óvissu í Ísrael. Blaðamannafélagið og Samtök atvinnulífsins hafa setið á samningafundi í Karphúsinu frá klukkan 2 í dag. Blaða og myndatökumenn fari í 12 klukkustunda verkfall í fyrramálið að óbreyttu. Íbúar á Egilsstöðum hafa fengið sig fullsatta af nábýli við illa þefjandi skólphreinsivirki. Ófögnuðurinn læðist inn svefnherbergisglugga á nóttunni. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæll.